Jedziemy na Kresy Wschodnie w zestawie. Ja, Dawid i miejscowa prawie pani Patrycja, Tak, która będzie robiła za nieodpłatnego przewodnika. Ja nic nie wiem. Bardzo ładny nocleg na ziemi lubelskiej. Każdy nawet ma osobne łóżko. Tu jest zakątek, prawda, odosobnienia i markowy telewizor porządny niemiecki Telefunken. No, jak to w Lublinie, trzeba wytestować produkt regionalny. Czyli pomidorówkę. Pomidorowa i perła. Gist. W Lublinie zachodzą anomalia cenowe. Taki kotlet z kartoflami i z surówką kosztuje 20 zł. Co tu się dzieje? Pati, pierogi? Czy zupa była dobra? No, coś tu jest na rzeczy. Proszę Państwa, Lublin tam. Tu browar perły, a tam Lublin pod strzechą. Nieprzyzwoicie dużo, nieprzyzwoicie dobre. Za nieprzyzwoicie małe pieniądze. To jest niesamowite. Tam leją wasze ulubione piwo. Lublin nocą. Dworzec kolejowy. Cały plac rozwalony, rozkopany. Tutaj też widzę dynamiczne zmiany. Tutaj jakieś centrum przesiadkowe budowane. Czyli to nie tylko u nas na bytomskiej ziemi takie rewolucje. Hardkorowy Lombard Amsterdam. Niby Amsterdam, a w Lublinie. No i tu już jak widać na billboardzie jest hala targów i tu będzie impreza Starfest, na którą żeśmy przyjechali, ale nie będę wam jej dzisiaj pokazywał, bo z tej imprezy nagram osobny materiał. Jest reprezentant Górnego Śląska na ziemi lubelskiej. Skoczcie mu na pukel. Albo zmieniłem zdanie, zrobimy w jednym materiale i wycieczkę po Lublinie i targi, ale dzisiaj jak widzicie przy piątku nie ma tego za dużo, znaczy jest dużo wystawców, ale nie ma dużo ludzi. Jutro pewnie będzie też więcej cosplayerów i wszystkich atrakcji, to tutaj nagramy jutro. Skoro w Lublinie, to nie ubliżając, Dziki Wschód, sami się tak nazwali. Kolejne testy kulinariów zdrowych, prawda, miejscowych. Jeez. Bardzo dobra ta kuchnia miejscowa. Lublin, okazuje się, jest europejską stolicą młodzieży, czyli dobrze trafiłem. I nocne życie, jak widać, tutaj młodzieżowo chyba kwitnie. Całkiem się to prezentuje sympatycznie. A, cebularze, no to trzeba będzie. Chcemy cebularze przetestować. O proszę, no. Całkiem. Bułka kromka. Czyli jakby było u nas, to by było Rzymła sznita. Stare, klasyczne czołgi i cóż zostało? Testuję dalej produkty regionalne. Smacznego. Słuchajcie, są tutaj rzeczy w moich stronach nieznane. Chłop na linie między kamieńcami. O, i tu jaki widok, proszę, elegancko. O. Niby u fotografa, a Jak w knajpie. zdjęć nie robią. Gist. Zdecydowałem się, że zamiast się wozić, to idę na te targi pieszo. Przy okazji sobie coś pooglądam. Miejscowej architektury. Zobaczę, co tu jest takiego, co u nas nie ma. Czym się różnimy, w czym jesteśmy podobni. 28 minut, kierunek znam. Pogoda nie jest zła do zwiedzania. Mogła być lepsza, trochę mało słońca. Chłodnawo, ale nie pada. To najważniejsze. Jak coś, mam paryzol. Co mi się od razu rzuciło w oczy, dużo w Lublinie jest ścieżek rowerowych. To jest coś, czego mi u nas brakuje. O, jest i perełka. Wczoraj było kilka stestowane. Co my tu mamy? Dzielnica 10 powstała częściowo na dawnym obszarze wsi królewskiej. O, no dobra. Ale tutaj woń się rozsiewa. Z browaru. Architektonicznie już tutaj znać, że jesteśmy na wschodzie. Takie typowe właśnie gdzieś dla Polski Wschodniej, też dla jakichś miejscowości w Ukrainie, na Białorusi. Taka zabudowa drewniana, której tego typu no raczej na ziemiach zachodnich, na Śląsku, w Wielkopolsce, na Pomorzu nie uświadczymy. No i uwagę zwraca ćwiartek alkohole, czynny o 5 rano do 23. Jakość powietrza na pierwsze powonienie o dziwo się wydaje gorsza jak w Bytomiu. To znaczy u nas jeszcze nie czułem tego smrodu palonych śmieci i gumowców. Tu już daje o sobie znać, ale może to być dlatego,
Tutaj jest zimniej. O, tego u nas nie ma. Trolejbusy. Chyba są tylko w 2 albo w 3 miastach w Polsce, o ile dobrze pamiętam. No i oczywiście co? Zaczął padać deszcz. A gdzie parysol? W pokoju, w hotelu. Dworzec kolejowy za dnia. Całkiem koszerna budowla. Fajnie, nawet Lublin będzie miał fajne centrum przesiadkowe, a my nic. Gańba. Wczoraj to było gówno widać, to pokazuję wam za dnia. Tutaj ma miejsce cała operacja. Targi Lublin. Raz, reporter Mikołaj Wilga. Gotowy do służby. Idziemy na szybciora obejrzeć, bo to nie ma czasu na pierdoły. Proszę bardzo, cyk, tutaj. Kiedy obiadek, czapeczki, naszywki, LGBT friendly. Roślinki, tu coś dla bab pokroju Patrycji. Tu panu podrzyna gardło do zdjęcia. Proszę, jest i duchowny. Cosplaye wszelakiego rodzaju. Uzbrojenie wszelakiej maści od II wojny światowej do nowoczesnego wyposażenia. Proszę, można postrzelać z Glocka, można postrzelać z MP5 dla fanów militariów. Tu słowiańskie motywy i krowa. A tutaj można podejść i dupnąć z armaty. Dla fanów wyrobów papierniczych, origami i dla fanów Pokemonów. Musicie mi napisać pod spodem, jaki był wasz ulubiony Pokémon. No i oczywiście jak na wszystkich tego typu konwentach mamy masę stanowisk, gdzie możemy sobie kupić jakieś gry planszowe. Są nawet wydzielone tutaj miejsca, żeby sobie usiąść, pograć w spokoju. Tutaj Gwiezdne Wojny, Sturmtroopery i taki mały, musicie mi napisać na YouTubie, co to jest za kapucnik, bo ja w życiu nie oglądałem Gwiezdnych Wojen. To wstyd oczywiście, no ale co zrobić? Kubki, motywy growe oraz motywy chińskie baby. Tu można przywdziać post-apo zbroję, zrobić sobie zdjęcie, może potem skorzystam. Zakątek motoryzacyjny, Rysiek 8x8, bezzałogowa, uniwersalna platforma wysokiej mobilności. No, Rysiek wygląda poważnie. Tutaj stary, dobry Polones, ale w takim widzę wydaniu na bardzo ciężkie warunki terenowe. Tutaj pojazd gąsienicowy, rudy 105B. Ratujmy żuki, zostały ostatnie sztuki, a jak się sięgnie pamięcią, to żuków na drogach polskich przecież było pełno. Trabaktor, nie traktor. Trabaktor Zbyszek. Kurde, łażą tu tacy zakapturzeni w takich habitach, nie wiadomo, czy to Gwiezdne Wojny, czy to wypadałoby podejść, powiedzieć szczęść Boże. O, a tu jest coś dla fanów. Mała tutaj wystawa malarstwa. Ja już wczoraj sobie kupiłem paczuszkę jakichś azjatyckich ciastek i jak na każdym jednym konwencie musi być ten kosz dla domorosłego, niespełnionego wędkarza. Tutaj oprócz karpy i sumów mamy nawet rekina ludojada oraz forfitera. Możesz kupić za 300, dostaniesz za wartość 4. Na przykład kupisz taką pakę, otwierasz, a tam taki piękny azjatycki chłopiec. Tutaj czapki, szale, czy tutaj można kupić sobie szal Korony Kielce, kurwa widelce. Nie, bardzo fajne, ale motywów kibicowskich brak. Co się dzieje? Czy to ten słynny Donald Tusk, diabeł, który sprzedał Polskę Niemcom? Tak słyszałem w telewizji, że tak zrobił. Tu wszelkie maści zaś figurki. Od małych bubbleheadów do potężnych. Ja takich figurek miałem pełno. Większość poszła na rozdanie widzom na streamach. Dzioboł. No i jest. Wasze ulubione motywy. Są i poduchy, ale wydaje mi się, że tutaj są takie mniej obsceniczne niż na Pyrkonie. Chyba że... No, może w sumie mi się tylko wydaje. Od fantastycznych gadżetów, i tutaj hashtag prezent, żeby się Łokik nie przyczepił, dostaję takiego mystery boxa. 99 zł, warty 200, prawie 20. I takie puzzle, 1000 elementów wiedźmińskie. Będziemy układać na streamie. Zrobimy drunk układanie. I tym razem musiała się pojawić jedna z wersji słynnego poskramiacza potworów pana Geralta. No jakoś tam. Tutaj jest strefa gastro i jak widzicie ceny
pomimo że jesteśmy na evencie, są no nieporównywalnie niższe na przykład do tego, co jest u nas albo w Poznaniu. O, tutaj się akurat udało trafić na jakiś pokaz cosplayów. Po krótkim czasie okazało się, że takich osób oczywiście w Stanach, bo nie mówimy u nas w tym czasie. Więc nie, A, i tu jest cały zakątek wojenno-militarny w Wojoczkowie z rozmaitych epok. Od II wojny po współczesność. Zapomniałbym, że tu są jeszcze inne hale. Idziemy do następnych. No i tu można sobie tak, proszę, poskakać w zamku, kupić planszówkę, pograć w planszówkę przy stole i tu pograć sobie w retro giereczki. A jest tutaj fajny zestaw retro konsol. Play 3, no może Play 3 nie jest ekstra retro, jest GameCube. Zawsze chciałem mieć, nigdy nie miałem. Jest Xbox, jest Play 1 jakiś przerobiony, jest Nintendo Wii. Proszę, Sega Saturn, a to akurat taka nowoczesna, miniaturowa magia. Kokotek. Słuchajcie, taki z piwem mieć w domu. Takie Pomidorówa. No. Pomidorówa festiwalowa. Dawid, bardziej żurek czy bardziej żur? Proszę pana, to bardziej jest barszcz żurowy. Jest ten obiecany taniec brzucha, ale kurde, wszystko tańczy, ale nie brzuch. Kolejny dzień testowania lubelskiej kuchni, a może nie do końca regionalnej. Zawsze bądź czujny, jak pies podwójny. Dragon Lord has returned! Jestem Denji i chcę pomacać twoje cycki. Na ziemi lubelskiej, no jakby nie było, motyw śląski. Cieszyn i I mnie cieszy też. Lublin za dnia, proszę Państwa. Tam już majaczy Stare Miasto, pogoda do zwiedzania przyzwoita. Patty, a co to jest tutaj za budynek fajny? To jest zamek lubelski. Aha. A, bo tu był na tych schodach jakiś performance, że je tak pomalowali, nie? Jakiś czas temu. Jest tu architektonicznie, jak idzie o te kamienice. Taki vibe trochę, powiedziałbym, warszawsko-krakowski. Coś w tym jest. Czuć, że to są inne rejony diametralnie niż nasza kraina. Że to ja nie mówię absolutnie, że to jest źle, albo że to brzydkie, tylko widać, że tutaj były inne wpływy, że tak powiem, cywilizacyjne. Patty, a co ma koziołek? Czy to jest symbol Lublina koziołek? Też. Koziołek Też? jest między innymi też symbolem Lublina, to prawda? Jest Poznania i Lublina. No patrzcie, koziołek. Miejsce pamięci Pamięci. narodowej. Jest wszystko zapisane. Faktycznie, jest koziołek z winoroślą. Ło! I by nas auto rozjechało. Tu w tym mieście ludzie mają cały czas pod górę. Ciężkie tu jest życie. A, tuśmy byli niedawno w nocy, tylko od drugiej strony, bo tam jest ten pan na linie między kamienicami. Teraz na odmianę coś widać. Nie ceska, ino czeska. Może to jest pręgierz, tu niepokornych obywateli przyczepiają i tu ich batorzą. Trochę jak z ruchu Chorzów.
St. Michael's Parish Church. Ty no, a tam faktycznie małpa jeszcze jest. Człowiek małpa, znaczy człowiek i małpa. No i tu ten budynek wielki to jest co, ratusz albo co to jest? Urząd Stanu, taki wielki urząd stanu cywilnego. Ło, u nas jest taki mały. Budy cebularzowe pozawierane. Nie ma. Chyba wiedzieli, że przyjedziemy i ja stąd nie wyjeżdżam, dopóki ja nie zjem. Nie wyjeżdżam, dopóki nie zjem. Co jest? Ty, ale... Bobas, znaczy Bobas, nie wiem. Tak mi się to... Co to się dzieje, powiedzcie? Omie Moskwa wiedzieć Tatarowie różnego mieszkańcy świata, Anglikowie, mnie Niemiec, waleczny Hiszpan mnie poznałem, którzy głęboki strumień Tybrowi pijają. Jan Kochanowski pisał takie rzeczy. O. Bundesrepublik Deutschland Honor Konsul. Cebularze lubelskie, to musi być. Musi być tu. Proszę Państwa, cebularz oryginalny lubelski 5 zł. Natomiast taki magnes z cebularzem, no ale to jest handmade. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, na ile byście wycenili taki magnes. 20 zł, czyli warty jest 4 cebularze. Powiem tak, głupio mi się już było wycofać, ale no wziąłem 40 zł na 2 magnesy. Dobra, jestem spełniony turystycznie, spełniony kulturalnie, spróbujmy. Może być. Taki odpowiednik widzę chyba naszej, można powiedzieć, bytomskiej dworcowej. Sanktuarium Matki Bożej Dobrej Rady. To jest bardzo pobożne. Pobożność jak u nas. Widzicie, miasto żyje przy weekendzie, nawet przy jakiejś pogodzie nieszałowej. Portal do Wilna. Ale jeszcze by tak mogło być, że wchodzisz do niego i wyłazisz w Wilnie na ulicy. O, no. Piłsudski na koniu. Jedyny i potem zawsze jak przychodził ten 3 maj, to służby SB-owskie wszystko robiły, żeby nie dopuścić do jakichkolwiek Pamiątki tutaj rocznic 3 maja. spotkań. Aha. Przechodzimy tam, Patty? Zbieg 3 ulic jest. Aha. Proszę Państwa, kończy się lubelska przygoda. Cóż mogę powiedzieć, miasto Lublin wywarło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. I chętnie wrócę tu jeszcze w cieplejszej porze, zobaczyć jak to wszystko tutaj wygląda wiosną, latem. Bardzo fajnie, bardzo ładnie, coś innego, coś nowego. Poszerzyłem swoje geograficzno-kulturowe horyzonta. Miasta partnerskie Lublina, jest ich zaskakująco strasznie dużo. We Wrocławiu Krasnale, tutaj Kozioły. Na koniec uchwyciłem fajną panoramę prosto spod zamku.